Plano namin talaga full start ko, tapos kung sino na lang makasabit, kung sino yung makasabay, yan na lang, bahala na. Kung mag-aapat, mag-alanganin pa sa rematean. Kaya binigay na lang namin yung best namin. Oh. Gano'n naman, worth it naman yung plan. Gawa naman. Okay, buhay na mga idol, buhay na. Men's open, 50 minutes plus 1. Okay mga idol, first lap. Ang nasa tong atubangan karon murag One Cycling Mindanao, si John Ferry Dalgontas ang naguna. Dalgontas ang naguna. Si Barnang dire sa to mga idol. Okay, si Queen Munaski nara sa likod nagpaipit. Okay, tuwa na si Queen Munaski. Nagatubang na si Queen Munaski. Okay, kalima nilang balik na si Queen Munaski. Okay, si Barnang o si Harold Villanueva. Queen Munaski yapon o si Barnang o Harold Villanueva. Si Dalgontas ni Etabok, upat na sila. Okay, Queen Munaski, Dalgontas o si Harold Villanueva atong breakaway. Okay, nanatas sa 15 minutes mark. And then atong second pack, chasing group na to. Subdiri na ni sa likod nga bayin. So naana dire kita ni grupo sila ni Jomar de Rosario, na second pack og sila ni Ordaneta. Ang atong minutes is 10 minutes na lang mga idol. So atong breakaway na nata sa road bike men's open. So natin 50 minutes, ang nabili na lang is 10 minutes. Okay, live na karon balik dire sa Ciudades, Mandog, Davao City mga idol. Okay, nata breakaway ang atong One Cycling Mindanao, Queen Munaski, followed by Harold Villanueva o si Ferry Dalgontas. Napaning duha. Okay, morning second chasing group, si Ordaneta. Grupo ni Ordaneta mga idol. So, 8 na lang sila. Okay, last na rin eh. Pagbalik ani, bill na sila, last lap na. So, 2 laps na lang. So, dire karon ang Nipoli karon dire nasa tubangan si Queen Munaski gapon, si Dalgontas og nasa likod si John Harold Villanueva ang atong One Cycling Mindanao. So, pagbalik last lap. Okay, morning siyang second chasing group. Last lap pagbalik. Pagbalik ha, pagbalik. Last lap pagbalik. Kaya bel tayo dito sa tatlo na to ha, bel. Nawala na si Ordaneta. Nawala si Ordaneta. Okay, si Harold Villanueva. Okay, naka-red jersey siya. Jersey sa Hong Kong team sa atong Toro Luzon, CCN. Okay, mga idol, natakaroon din sa Ciudades, Mandog, Davao City mga idol. So, muna silang second group. Okay, muna silang last team na to. Muna silang last team. So, men's open, remate between John Harold Villanueva, Queen Munaski o si Ferry Dalgontas ang atong One Cycling Mindanao. Okay, magwamay nagplano nga magrimate. Nagsabot na ng talo ka team. Nagonit ang talo. Respect. Okay, the One Cycling Mindanao.